tarikh o 8ta khobor khnakha. Bus gari o Guwahati ni simi Agartala sokpaikha, Agartala Chandrapur ni simi gari kaui Bisramganj o phainani chini khoroksa bukhuk. A khobor khnakha chwng, bus gari o kaisa lachima singcha samung khlaijakmani, abono khnaui no chwng tini chini TWF Central Committee ni team, ang President, ani logi tongo Vice President, borom gwnang Deputy Lakshmi Debbarma. Ani logi o teibo tongo chini GS bukhuk Mary Debbarma, bukhuk Swapnati, bukhuk Ati, bukhuk Sibani, chini bukhuk Rupa, District President, tei oroni chini block ni adongjwk songbo tongbaio. Chwng tongwi manliya, bwkha belai kheno yok kha. Tai bwkhao jolima bo kwbangma tongo. Tamo hwnmale bwrwi rokni tongnani belai khe kesep o swngcharo. Gari o tabuk chwng nugo, desh bidesh thangkha hwnkhe tamo chwla tamo bwrwi saichung sak kaisa no porilaio, yang uyang thanglaio, flight bai thango, gari bai thango. Buini hao mungsa wngya. Buini hao chwngbo haino thango gurio, kintu ba mungsa wngya. Chini hao hwnkhe chwng boyes wngkha motamuti tabuk. Chini jora twi chwngno tabuk bwrwi chwk chongjak, khobjak. Chwng phano se sariko hwnkhe kiribo. Khep khep borok rogo da mungsa swk khaijakno. Soton sopira da khaijakno. Oborok belai khe kirima singcha. Aboni bisingo panche hai phano kiri phano yokya bwle, jan jan nogo thana nango. Jan jan ni samung khaitino chwng thanglaina nango. Chini o bukhuk bo air hostess training riwi tongwi o Guwahati o. Aroni bo phirok phai buma sori hamya wngwi. Buma sori hamya khobor manwi bo phaijakjamani se. Lama o bo gari accident kainwi nukbukha. Bini aro bo nervous, bwrwi borok cheraijak. Tei Bishalgarh sokpaiya sini, lama maja mijiro, jemon Agartala ni simi Bishalgarh ni kwchar. Nagarjala ni simi Bishalgarh kwchar. A jaga o no bono samung hamya tangnani naikha, Kokborok soi bai hinkhe mihim twrwngkha bini bukung rogo. Hinkhe abo belai kheno chaya wngkha, bo kirikha, kintu ba aro chini borok masa phano kwrwi, o malkhungo kasajak. Bongni borok bo mang wngwi bo teibo kirikha. Jotono thuma hai khe tongo, mokol mukumbui gari bisingo achugwi, bono kebo help khainai kwrwi. Bo kapkha, bo video khaikha, bono kebo nasiknai bo. Oro main hwnkha hwnkhe chini police ni kaisa help line tongo, aro bo call khaikha. Call khaimani puila Bangla bai sao, puila khe receive khaiya, erpore Bangla bai sao. Bo Bangla bujijaya, English medium ni student. Tabukni cherai rok bisi bak no nini bwsa ani bwsa jotoni no English Hindi mano buji, Bangla sana naiya. Hwnkhe aboni bagwi tei khoroksa chini borokno yapharwi rikha kok sadi. Oma, tam hinsa gari huska kadi hinsi sao. Abo kun kok da? Abo khe chini borok da? Chini borok sapho gari huska kadi chwng ta phaimaya o kok sao. Acha, hwnkhe madam, chwng khnamani je aro call khaimani yagulo tei waisa omo hai patimung patikha hwnkhe nono help khainai rok hinwi chwng khnamani, abo khe bwswk jora tei kwbwi? Na, bono samani kokno chwng tabuk phaimanya, gari huska kadi. Hwnkhe tei waisa gotwi khe je help khainai, a kok bo sao. Hwnkhe obo to kok ya bwle, chwng naidi current thangkha hwnkhe, Agartala sohoro current thangkhe helpline no call khaio. Call khaikha hwnkhe swrapsa bising current phai thepa pai. Thik khe ri. Hwnkhe thik helpline ni otha ang joto tuk bujimani. Borok sahajyo nangwi tongkha. Bipod nangwi tongkha lama pother gate hinwi je helpline to ri bwle. Swarashtra doptor hoite, police ni doptor hoite ri. Phiya ba a jaga o chwng help se maya. Chwng sahajyo se maya. Ulta se ulo call khaidi hwnkhe tabuk main chini dus rimani khe, o je incident wngmani khe o chini police ni helpline bo sak taliya. Aboni bagwi no tini chini bukhuk khoroksa lachima singcha wngna nango. Abo se chini main. Aboni bagwi ang sana muchungo chwng bwswk bai yakar glak. Chwng nainai, tabuk case bwswk jora twi sogwi culprit jeswk khe romjakna nangnai chini dabi obono tongo. Chwng oro Bisramganj PS o phai chini in charge bai malai tongo office bai. Chwng Bono bo haino sai kwlangkha. Jesa khe phano bo culprit no bono romna nangnai, wngya khe chini tei bo TWF ni birhottor andolon thangnai. Karon tabukni dino computer jug, o jugo romnani kunu bepar ya. CC camera tongo joto jaga no gate gate, taisa aro je jaga o borok ongkhoro. Aro traffic point, plus aro tei CC camera tongo, plus ATM bo gana. Hwnkhe obosoi aro CC camera tongo. CC camera capture khaijak kha abo, a borok ni. Bono romwi mano, kintu ba bo romjakna nangnai chini TWF ni, obono dabi tongnai. Hambai aswk. Hwnkhe